Selamat pagi dan salam sejahtera saya ucapkan kepada dokter khususnya dan juga kepada rekan-rekan seperjuangan sekalian. Pada pagi ini saya Obi Lebicikos ingin berkongsi mengenai satu topik yang sangat penting dalam kehidupan kita, yaitu kecerdasan emosi ataupun yang lebih dikenali sebagai EQ. Kecerdasan emosi ini bukan saja memainkan peranan yang penting dalam dunia pendidikan, tetapi juga penting dalam kehidupan seharian kita, dalam hubungan sosial dan juga di tempat kerja. Sebagai manusia, kita tidak hanya perlu bijak dalam akademik ataupun dalam pekerjaan, tetapi kita juga perlu bijak dalam menguruskan emosi diri kita dan juga perasaan orang lain. Topik yang akan saya kongsikan pada hari ini merupakan kecerdasan emosi yang telah diperkenalkan oleh Daniel Goleman, yang mana ia menyatakan bahwa kejayaan hidup seseorang tidak hanya bergantung kepada kecerdasan intelek ataupun IQ, tetapi sebaliknya juga bergantung kepada kemampuan seseorang itu untuk mengurus emosi, berhubungan dengan orang lain, serta menyelesaikan konflik dengan cara yang bijak. Dalam pembentangan ini, saya juga akan menerangkan apakah itu IQ, kepentingannya dalam pendidikan, dan juga beberapa langkah praktikal untuk kita meningkatkannya. Terdapat dua faktor utama yang mempengaruhi kecerdasan emosi, yaitu yang pertama adalah faktor internal yang merujuk kepada apa yang ada di dalam diri seseorang itu mempengaruhi kecerdasan emosinya, dan yang kedua adalah faktor eksternal yang merujuk kepada rangsangan dan persekitaran di mana kecerdasan emosi kita sedang berlangsung. Persoalannya di sini adalah apakah yang dimaksudkan dengan kecerdasan emosi ataupun EQ. Kecerdasan emosi merujuk kepada kemampuan seseorang untuk mengenali, memahami, mengurus dan mengawal emosi diri sendiri serta memahami emosi orang lain. Menurut Daniel Goleman, terdapat 5 elemen utama dalam EQ, yaitu yang pertama adalah mengenali emosi diri, yang kedua adalah mengelola emosi, yang ketiga adalah memotivasikan diri sendiri, yang keempat adalah mengenali emosi orang lain, dan yang kelima adalah membina hubungan. Dalam kehidupan seharian, keupayaan untuk memahami dan mengurus emosi bukan saja penting dalam membina hubungan, tetapi juga memberi kesan yang besar terhadap prestasi dan kesejahteraan seseorang. Oleh itu, hari ini saya juga akan membincangkan akan aplikasi kecerdasan emosi, khususnya dalam proses pengajaran dan pembelajaran di sekolah. Berdasarkan infografik yang saya sediakan, terdapat beberapa aspek penting yang menunjukkan bagaimana kecerdasan emosi dapat diterapkan dalam kehidupan murid dan peranan guru dalam menyokong proses ini. Saya akan huraikan satu persatu. Yang pertama adalah guru perlu menasihati murid teknik untuk menenangkan diri dalam keadaan tegang dengan rekan sebaya, guru dan ahli keluarga. Apa yang coba saya maksudkan di sini adalah guru mempunyai tanggung jawab untuk membimbing murid supaya dapat menenangkan diri dalam situasi yang mencabar, terutamanya apabila mereka berhadapan dengan tekanan dari rekan sebaya, guru atau ahli keluarga. Dalam kehidupan seharian, murid sering menghadapi berbagai cabaran yang boleh menimbulkan tekanan emosi seperti perselisihan paham, pendapat dengan rekan sebaya, atau rasa takut untuk berkomunikasi dengan orang lain. Yang kedua adalah murid perlu diajar oleh guru supaya tidak menilai orang lain daripada rupa paras, bentuk fisikal badan, dan status sosial ekonomi mereka. Dalam dunia yang semakin mementingkan aspek luaran, murid perlu dididik untuk tidak menilai seseorang berdasarkan rupa paras, bentuk fisikal, atau status sosioekonomi. Pendidikan seperti ini penting untuk membina sikap saling menghormati dan menggalakkan hubungan positif dalam kalangan pelajar. Sikap tidak menilai dari segi luaran akan membantu mereka melihat kualiti dalaman dan kelebihan yang ada pada seseorang individu. Yang ketiga adalah pihak sekolah perlu mengadakan kursus untuk mengajar murid mengenai kaedah dan teknik mengekalkan persahabatan. Maksudnya di sini adalah pihak sekolah memainkan peranan penting dalam membentuk hubungan positif antara murid dengan menganjurkan kursus seperti program CAS. Kursus ini boleh memberi pendedahan kepada murid tentang cara menjalinkan dan mengekalkan persahabatan yang kukuh, selain memberikan panduan untuk menguruskan konflik secara bijaksana. Dengan adanya kursus seperti ini, murid dapat membina kemahiran komunikasi dan memahami kepentingan empati yang lebih tinggi.
Yang keempat adalah guru perlu mengajar murid-muridnya untuk mengenal pasti perasaan serta emosi berbeza-beza yang mereka alami dalam sistem persekolahan. Guru perlu membantu murid mengenal pasti berbagai emosi yang mereka alami dalam sistem persekolahan, termasuk perasaan gembira, kecewa, marah, atau sedih. Proses ini penting untuk memastikan murid memahami bagaimana emosi mereka boleh mempengaruhi tingkah laku dan keputusan yang akan dibuat. Dengan kesadaran ini, mereka dapat mengurus emosi secara lebih baik dalam berbagai situasi. Yang kelima adalah guru perlu mengajar murid-muridnya teknik untuk mengawal emosi mereka apabila mereka berasa marah pada orang lain. Salah satu cabaran utama yang dihadapi oleh murid adalah mengawal emosi, terutamanya apabila mereka berada dalam keadaan marah. Guru perlu membimbing murid dengan memberikan teknik yang praktikal untuk menangani kemarahan agar mereka tidak bertindak secara impulsif. Teknik ini juga akan dapat membantu murid membina hubungan yang lebih harmoni dengan murid yang lain. Yang keenam adalah guru perlu mengajar murid teknik bekerja sama dan menyelesaikan konflik dalam kumpulan. Dalam dunia pembelajaran kolaboratif, keupayaan untuk bekerja sama dalam kumpulan adalah kemahiran yang amat penting. Guru perlu mengajar murid cara untuk bekerja secara efektif dengan rekan sepasukan serta menangani konflik yang mungkin timbul. Dengan kemahiran ini, murid dapat belajar untuk bertolak ansur, menghormati pandangan orang lain, dan mencari penyelesaian yang terbaik untuk semua pihak. Yang seterusnya adalah 5 langkah praktikal yang boleh diambil untuk meningkatkan kecerdasan emosi ataupun EQ ini. Yang pertama adalah bersedia untuk menerima sebarang kritikan. Yang kedua adalah mengutamakan priority. Yang ketiga adalah memupuk empati. Yang keempat adalah mengawal emosi apabila marah, dan yang kelima adalah membaca situasi sekeliling sebelum bertindak. Secara kesimpulannya, kecerdasan emosi adalah satu kemahiran yang sangat penting yang boleh dipelajari dan dipertingkatkan. Dengan mengamalkan EQ dalam kehidupan kita bukan sahaja dapat menjadi individu yang lebih baik, tetapi juga dapat membina hubungan yang lebih sehat dan berkesan, sama ada di dalam bilik darjah, di rumah, ataupun di dalam masyarakat kita. Saya percaya bahwa dengan usaha yang berterusan, kita semua boleh meningkatkan EQ kita dan menjadikannya sebagai alat yang berharga dalam kehidupan seharian kita. Sekian daripada saya, terima kasih.